Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Питӗркассинчи вӑтам шкулта тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Хоракин Анастасия, Александр Савельев, Шӑнкӑрч килни. Кам тетӗп вичкӗн шӑхӑрать, тулта вӗҫӗмсӗрех. Тен, хамӑн тусӑм йыхӑрать мана ирпе ирех? Васкарӑм, тухрӑм урама, пӑхатӑп таврана, анчах курмастӑп никама. Тӑратӑп пӗр кана. Каллех такама ши! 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 чиперрӗн шӑхӑрчӗ. Йӗкӗлтемест пуҫ-ҫке тахши, чӗнет-мӗн шӑнкӑрчӑ. Ман вӗрҫӗн вӗллине иккен иленнӗ те хӑна. Пӳрт ҫурӗ килӗшни ҫинчен хыпар тӑвать мана.